poeltel ja säärepoeltel on ajaloos olnud väga suur osa, väga suur roll nii kinnitusvahendina kui siis kaunistuselemendina ja rituaalse elemendina. Et säärepaelu on siis kasutatud just nimelt sukkade üleval hoidmiseks. Ja neid on punutud erineval viisil. Aga täna siis vaatame just nimelt punutud paelu, toimselt ja labaselt punutud paelu. Meil on säärepaelad naistele ja säärepaelad meestele. Meestepaelad on olnud hästi uhked, nii nagu näha on ka siin raamatus, kus ka tuttepulmade puhul veel otsa kinnitati. Naiste säärepaeltel oli siis eesmärk kinnitada sukk ülesse. Ja nendel oli siis otsas niisugune aas ja teises otsas siis lõngad kokku seotud. Naistepaelad on lühemad ja punumine nüüd ka natukene erineb meeste ja naiste säärepaelal. Sellise meetri pikkuse säärepaela saamiseks võtame siis 2,5 korda pikema lõnga. Ja naiste säärepaela puhul on siis vaja võtta see pikkus siis kahekordsena. Ehk siis me võtame 3,5 meetri pikkused lõngad, mille me pöörame siis hiljem kahe korra. See on meeter mul siin see laud. 2 meetrit. 3 meetrit. Ja 1,5 meetrit. Ja võtan siia kõrvale siis veel ühte värvi lõnga. Mõõdan sama pikaks. Nüüd ma mõõdan need paelad pooleks. Panen nad kahe korra. Ja siia tuleb umbes 6 kuni 8 sentimeetri pikkune pats punuda. Et siis ma punun siia lihtsalt 3 patsi. Tiheda, sellepärast et see pats hakkab ka kuluma, kui paela kasutada. Jaotate lõngad 3-ks, isegi mingisugust mustrit seal ei pea olema. Et lihtsalt 3-ne pats. Siin on nüüd näha siis pats, mis on kahekordselt keeratud. Ja lõngad siis seejärel sümmeetriliselt ära jaotatud ja hakatud seda paela siis punuma siia poole. Otsi on siis ka erinevalt kaunistatud või lõpetatud. Et siin näete ühte sellist tüüpilist, kus on lõngad üle võimitud, hästi pikalt krutitud siia mustriliselt ja lõpuks on siis sellised lõngatutid veel otsas. Või siis näiteks 2 patsi lõngatutid otsas. Siin näeme, et on otsad keerutatud hoopis. Väikesed keerupaelad on kõik otsades. Puulkalasabapaela puhul põimitakse siis ühes servas teise, et antud juhul vasakult paremale, et tuleb korjata vahelik, et siin vahel on näha, et kuidas eelmine lõng liigub läbi vaheliku ja nüüd korjame uue vaheliku, need lõngad, mis olid eelmise, siis selle punase lõnga all me toome üles, järjekorras õige järjekorras, mis oli üleval viin alla, alumise toon üles, ülemise alla ja jätkan siis nii, kuni jõuan paremasse serva. Nii. Ja pingutan eelmise vaheliku kinni ja kõige äärmise vasakpoolse lõnga toon sellest vahelikust läbi paremasse serva. Liigub lõng vasakust paremale. Ja siin on siis täiskalasaba pael, mis on alustatud asaga. Sellest tuleb siis naiste säärepael. Ja mul on võetud siia 7, 2 lõnga, 24 lõnga. Ja ma olen jaotanud nad siis sümmeetriliselt ära, nii et näete, et mõlemal pool ääres on roosad lõngad, siis tulevad pruunid, punased ja nad hakkavad siis niisi vaheldumisi liikuma. Ja seda on siis punutud vasakult keskele ja paremalt keskele. Kui punuda paarisarvu lõngadega, siis tuleb punuda erinevalt, et näiteks nii, et vasakult tuua esimene lõng ülesse ja teine lõng alla. Ja punuda siis niiviisi ära see üks pool. Nii, tõmban vaheliku kokku ja toon kõige äärmise lõnga, mis on siis ülemine, sest ma esimesena tõin ülesse äärmise lõnga.
vasakult alustasin, et tõin esimese lõnga üles, siis paremalt viin esimese lõnga alla, teine üles, kolmas alla, neljas üles ja nii edasi, nii lõpuni. Jällegi tõmban siis eelmise vaheliku kinni ja selle alumise lõnga, mille ma esimesena alla viisin, ta on keskele. Nii. Kui ma nüüd tahan tööd pooleli jätta, siis ma alati teen nii, et vasaku põimin ära, parema poole põimin ära ja siis teen sellise lahti tuleva lipsu paremasse poolde. Nii. Ma saan ta siis, ma uuesti hakkan tegema, et ma saan ta lahti tõmmata ja ma tean siis alati, et ta on mul paremal. Et kui ma hakkan tööd uuesti ette võtma, et kuida pidi, et siis ma võtan niipidi, mitte niipidi, vaid niipidi, et ma olen teinud paremale lipsu. Kahe poole lõngad ei lähe segamini oma vahel. Toimse paela puhul samamoodi punutakse siis keskele kokku, vasakult poolt ja paremalt poolt keskele, aga lõngad liiguvad üle kahe lõnga. Äärmised lõngad tuuakse vasakult keskele ja paremalt keskele üle kahe lõnga liikudes. Siin on näha, et viimati vasakult on põimitud see roosa lõng ja kui me vaatame, siis need kaks lõnga siit tulevad alt. Need tulevad selle roosa lõnga pealt oransid siin. Kaks sinist tulevad alt. Sinine ja valge on pealt. Valge roosa alt. Kaks roosad pealt ja üks tuleb alt. On siin praegu veel üksik, aga kohe punume talle teise juurde. Ja nüüd vasakult jällegi kõige äärmine lõng on see, mida tuleb hakata siis punuma. Selle me tõstame ülesse. Ja nüüd peame viima kaks lõnga alla, kaks järgmist. Vaatamata sellele, et üks tuleb siin enne lõnga alt ja teine pealt, ikkagi kaks järgmist viime alla, kaks järgmist tõstame üles. Kaks alla, kaks üles, alla ja üles. Vahelik kinni ja roosa, äärmine lõng läbi vasakult keskele. Nii, ja sama siis tuleb teha paremalt poolt. Naiste säärepael seotakse selliselt. Et siit aasast me punusime, toome selle teise otsa, tütiga otsa läbi. Ja pingutamegi ta niimisi ümber sääred põlve alla. Nii, siit pöörame tagasi. Paraja pingega, et suksi saab üleval. Ja keerame veel tiiru peale ja otsa siis peidame siia. Keerduda alla. Mehed kandsid säärepaelu sukkade ja põlvpükstega ja see pael siis pandi ümber sääre, tehti tiir, pingutati ja otsad läksid pükste säärte värvliotstes olevatest aasadest läbi, kumbki läks omaette aasast läbi, tehti sõlm peale, tõmmati sellega siis need värvliotsad ka kokku ja lips, oli uhke lips jäi. Ja siis siia säärele rippuma. Nii seome säärepaelu rahvarõivaste juures, aga selliste kaunite värviliste lisanditena võib neid ju kanda ükskõik millise tänapäevase rõivastuse juures või kinnitada erinevate esemete külge. Soovin kõigile ilusat punumist.